jang ayŏng khua, laih ƀing met wa, amĭ ama, laih ƀing găp khăp iăng. Snei kâo ƀuh, ayŏng adơi drei, tơlơi kâo krŭ. Snăn kâo ƀuh anŭn tơlơi krŭ anai tui si kâo thâo anŭn drei krŭ anŭn tơl djai asei. Djŏ drei krŭ hrơi dua hrơi ôh. Wơ̆t kơ hrơi ti Thái mơsĕ mơh, drei gir tơl hơngah tuč mơh. Tui si ñu čih Rôm 8 êlan 18 êlan. Tơlơi kơnăp mơñai mơnŭk anai mơđưr ôh tơlơi kŭk ang hrơi adai. Tơlơi kŭk ang hrơi adai prŏng snăk. Snăn kơ ƀuh ayŏng adơi drei anŭn anai hĭn, đa đa dŏ ti anai đa đa dŏ ti adih. Ƀiădah anŭn drei anŭn ñu pia liên kết samơ̆. Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, Yuan laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Tơdah ayŏng adơi drei dŏ ti lăn dap ngư dih, ti dŏ ti Thái Lan anai, dŏ ti čar Canada, Mi dih. Drei mâo hmâo blŭ mbĭt ôh, drei mâo khăp pơdrăm mbĭt ôh. Si ñu či, msĕ si kơ apui anŭn. Tơdah djuh anŭn, drei ƀu jum ôh ñu. Si ñu jă mơ̆ hă. Snăn yơh hlăm Mathiơ ñu laĭ. Kâo ƀuh kơdrêč 12 êlan, ñu truh kơ 24, 25, 26 tui anai. Ñu laĭ tơdah sa boh sang, ƀing kah pơ ding ñu, ñu rai. Sa boh ƀuôn, sa boh čar tơkah kơ ñu rai. Snăn kơ ƀuh ayŏng adơi drei anai anŭn mâo msĕ si thŭn dih thŭn hlâo, kơ ƀuh thŭn dih thŭn hlâo anŭn ñu mâo ai tiê biă. Laih gọi điện nhắn tin ñu pia anŭn ñu mâo, ñu pia anŭn wĭt lač biă, Yuan pia trả lời biă. Drei ñu pia anŭn tui si Yuan pia tương tác. Mơdah anŭn Yuan pia anŭn tương giao. Hăng tơlơi blŭ Ơi Adai ñu laĭ. Mơdah tơlơi anai ñu pia anŭn drei, ñu pia anŭn liên kết mbĭt. Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, Yuan laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Kơ ƀuh ayŏng adơi drei anŭn, mơda čih yơh, ih mơ̆n čih yơh, ih gah čih yơh. Snăn yơh, anăk Đêga drei dŏ ti ngăn, ñu pia ti plă ngăn dŏ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hơ̆k mơai mơtam yơh. Yua dah drei anŭn duah kơ tơlơi ñu pia tơkơđeh lu hĭn kơ mơngăt. Snăn lu laih tơlơi, hlăm tơlơi đaŏ ñu laĭ, kâo đaŏ Aê Diê. Ñu laĭ, đaŏ Aê Diê si ngă jih jang drei ayŏng adơi tui si ñu čih hlăm 1 Kôrintô kơdrêč 12, êlan 18, êlan 20, truh kơ 21. Đa jing kơngan, đa jing jơ̆ng, đa jing dŏ anai, đa jing bộ phận dih, tui si ñu laĭ sa asei mlei mơ̆ lu kơdrêč. Snăn hmei tui si bản thân kâo anŭn kâo ƀuh anai ênguôt snăk ayŏng adơi drei. Si ngă tơlơi snăn, động cơ ñu pia, mơ̆ng động cơ anŭn. Yua drei mâo mâo tơlơi khăp. Drei khăp tơ̆ng drei. Đăm ƀing kah pham thêm thê ôh. Snăn yơh, tơlơi khăp anŭn yơh. Ñu dưi jih jang, tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi khăp. Drei đaŏ, kơnơ̆ng drei ñu pia anŭn. Kơ drei đôč, drei đaŏ kơ čang brơi ñu phát triển kinh tế drei, drei đaŏ čang kơ tlaih hăng tơlơi tơjuă ngă sat. Mơdah drei đaŏ kơ tơlơi kơ ngăn kông. Čang brơi mâo nŏ lă ƀơ̆ng năng huă. Lĕ drei čang hmăng, hmăng mơi, mơdah anŭn drei čang brơi mâo ngăn kông. Čang kơ tlaih hăng tơlơi anăp ñai anai. Ƀiădah tơlơi đaŏ drei, yua tơlơi khăp drei ƀu mâo ôh. Tui si ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 22 êlan 38 ñu laĭ khăp kơ pô riêng gah msĕ si khăp pô. Đó là ñu laĭ tơlơi phiăn tal dua ñu laĭ. Điều răn thứ hai. Tơdah Khua Yang Yêsu ñu ƀu khăp ôh, tơdơi anŭn, tơlơi lŏn ala ñu ƀu trŭn rai ôh, ñu djai ôh săn săn anai. Anŭn drơi khăp ƀôn sang drơi. Drơi khăp găp djuai drơi. Găp djuai drơi, djuai ana drơi, djuai ana drơi phŭn ôh, djuai ana drơi ƀôn sang drơi. Tơdah kâo ƀu khăp ƀôn sang ôh, kâo ƀu blŭ đĭ ôh. Kâo blŭ đĭ sơngă, lu phung ñu pia roh wơ̆t Yuan, wơ̆t Đê, wơ̆t Jrai, phung ngă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Ih duah êlan, duah mơneč čang bi mdjiê. Yua kâo gir tơlơi anŭn lĕ. Yua dah kâo ƀuh ƀôn sang arăng tơjuă ngă sat. Kâo ƀu hmâo ngăn kông ôh, kâo ƀu hmâo prăk mah ôh pha ñu, ƀiădah kâo pha, kâo lu hlăm tơlơi boh blŭ. Năng lợi kơ kâo. Ih mĭn năng lợi kâo ƀu hmâo lợi ôh. Ƀiădah kâo ƀuh lợi. Lợi sơngă. Drơi jing sa čô mơnuih. Brơi hmâo tơlơi khăp. Tơdah ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Tơdah wơ̆t tơdah drơi tơblŭ tơlơi Mi, tơlơi Prăng, mdrŏng sah tŭ mơ̆. Drơi ƀu hmâo tơlơi khăp jing ai mang. Ka ôh tơlơi khăp ih anŭn kơnơ̆ng tơlơi khăp blŭ đôč brơi ih hmâo tơlơi Yuan pia hành động tui si lăm Yakơ dĭt 2 lăm 14. Ơ ayŏng amai adơi. Tơdah sa čô laĭ ñu hmâo tơlơi đaŏ ƀiădah ƀu hmâo bruă ƀu ngă ôh. Ai măng. Snăn ñu pia kẻ mạnh gánh kẻ yếu. Giúp đỡ lẫn nhau. Đa anai hmâo prăk, yua prăk, hmâo mah, yua mah. Đa ƀu hmâo prăk mah ôh. Kơ ruh hăng tơlơi boh blŭ. Ƀiădah kâo lăng ih anŭn, kâo mĭn dưi kơ hmâo prăk ngăn kông, dưi ruh prăk ngăn kông mơ̆n, kơ tơlơi boh blŭ. Ruh tơlơi blŭ anŭn, kâo lăng anŭn, phung roh kâo mă ai, phung roh kâo. Jum dar kâo. Ƀiădah lăm Yakơ, lăm tơlơi Yuan ñu laĭ: Hỡi anh em, hãy coi sự thử thách trăm bề thoạt đến cho anh em coi đó là sự vui mừng trọn vẹn. Ơ phung ayŏng amai adơi. Tơdah tơlơi lông dlăng truh ih, brơi ih djăp, tơlơi anŭn jing tơlơi hơ̆k mơak. Yua tơlơi hơ̆k mơak. Kơyua mơsĕ si ră pia săn asei kơ ƀôn sang, kơ djuai ana. Snăn yơh, Yuan pia anŭn tơdah sa čô mơnuih ngă khan ling, ñu ra trận, wơ̆t tơdah ñu djai ti kơ tơntač tŭ mơ̆n, ñu rất là danh dự. Danh dự, wơ̆t tơ ñu hơdip tŭ mơ̆n hĭn jai. Ƀiădah, cái sự danh dự đó, ñu mă bruă kơ ƀôn sang, ñu khăp ƀôn sang. Anŭn tơdah ƀuh Khua Yang Yêsu anŭn, arăng pơ̆ng ñu tơ kơ pơkăl. Ñu chịu mơ̆n. Ƀiădah ñu khăp, jing ñu dŏ ngă yang. Snăn čang ƀôn sang drơi anŭn. Sa čô mơ̆ dưi ôh, lu. Mơsĕ si pơk sa arăng ngă anŭn, kơnơ̆ng ñu pia anŭn, sa ƀĕ gê mơ̆ dưi jing sang, hrăt hlang mơ̆ dưi hơjai, čô kai čô mơnê anŭn, mơ̆ jing ôh, mơ̆ jing jơlar ôh. Mơ̆ mơ̆ mơnê mơ̆ kai. Snăn mông anai jing kâo čang lač lăm čih čang găp djuai drơi dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, wơ̆t kơ dôk ti čar Mi, wơ̆t kơ dôk ti čar Canada. Brơi drơi mâo tơlơi khăp êlâo hĭn. Khăp hơdăng drơi. Tơlơi đaŏ ih mâo laih. Tơlơi čang rơmang ih mâo laih, ih čang rơmang laih. Ƀiădah tơlơi khăp ih ka mâo. Ih khăp kơnơ̆ng ƀơ̆ng, ƀiădah ih tui lăng lăm hdruôm hră Yakơ dĭt 2, êlan 14 ñu laĭ. Ơ phung ayŏng amai adơi, tơdah sa čô laĭ mâo kơ đaŏ ƀu mâo bruă ngă. Sĭt bruă ih ngă anai, ih phải hành động. Snăn kơh, arăng pia anŭn tơlơi khăp ih ñu ƀiădah. Ƀu hành động ôh tơlơi khăp ih tui anŭn. Ih gôm hĕ, tui si ñu čih lăm Y-Luk kdrêč 11, êlan 33 ñu laĭ čang ngă, mâo phiăn ôh arăng čŏk apui kơđen găm hĕ. Wơ̆t kơ hră Mathiơ kơ ƀuh anai ñu kdrêč 15, êlan 55 anai ñu. Mơ̆ ta kdrêč 5 êlan 15. Ñu laĭ sĕ mơ̆, ñu laĭ, phiăn ôh arăng čŏk apui kơđen găm hĕ. Snăn kâo lăng anŭn, Đêga drơi anŭn. Ih čang ih ka truh tơ Thái Lan anai anŭn. Ih čang ih ka ñu pia anŭn, ka nao truh kơ Mi kơ Prang tơ anŭn. Tơlơi đaŏ. Arăng tơjuă tơlơi đaŏ, arăng mă lŏn ala mă dêh djuh ia. Ƀă truh tơ Mi Prang tơ anŭn ñu mâo kơsung nao ôh. Ti anŏ tơlơi ñu pia anŭn tơlơi blŭ đĭ kơ anŏ kơna cộng sản tơjuă ngă sat kơ juă ñu lui pơk hma, lui mŏ ană sa kâo anai. Lui djuai ana, wơ̆t amĭ mơduôn kâo mơsĕ mơ̆ lui hĕ. Lĕ truh čar Mi anŭn kâo tui duah đôla anŭn. Wơ̆t ayŏng adơi. Thậm chí mơsĕ si tơlơi mah mĭt. Ai na, ñu dôk ti, ñu pia anŭn tơlơi luh dih. Tơlơi luh ngŏ ñu ñu. Ñu ră tơlơi, ñu lu ñu čem rông ayŏng adơi. Đuaĭ dăp kơnuk kơna ñu pia truy sát. Kơnuk kơna cộng sản anŭn duah mă, duah pơmĭn anŭn. Ñu čem rông. Ƀiădah anai hĭn đuaĭ nao čar Canada đuaĭ Mi jih. Ƀiădah thậm chí kơ blŭ ƀiă ƀu blŭ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ anăp ñu drơi. Ih ƀu thâo anŭn yơh. Hlăm hdruôm hră Ơi Adai ñu laĭ sĭt ñu laĭ. Kâo ruă, kâo duam, kâo ư̆, kâo pa, dôk sa mnă ang war, ih pô čem kâo rông kâo. Anŭn ƀing laĭ, ƀu mâo mơ̆ mơtŏm čem rông ôh, ih čem rông arăng, mơsĕ si ih čem rông Khua Yang Yêsu mơ̆n. Snăn yơh, ih ru sa čô mơnuih. Sa čŏk ia. Yôm hĭn, yôm kơ mơnuih tơ ñu pia anŭn, yôm laih anŭn. Snăn ayŏng adơi drơi kâo lăng. Mâo mâo tơlơi kơmah ôh klih. Anŭn ñu laĭ tơlơi khăp, ñu laĭ tơlơi khăp, tơlơi klih. Mâo tơlơi khăp ôh jing tơlơi klih. Tơdah ih mâo tơlơi khăp, ih mâo tơlơi kơmah. Ñu pia mâo tơlơi khăp yơh anŭn. Mơsĕ si anŭn kết luận jơ̆n laĭ, kết luận anŭn tơdah ih mâo tơlơi kơmah, jing ih mâo tơlơi khăp. Laih anŭn tơlơi pơdah. Tơdah ih laĭ, ih mâo tơlơi kơmah ôh, jing ih mâo tơlơi khăp. Tơlơi khăp ñu mâo tơlơi kơmah, tơlơi khăp ñu mâo săn mlei, tơlơi khăp anai ñu mâo tơlơi pơdah. Sĭt ayŏng adơi drơi anŭn arăng čem rông, ayŏng adơi kâo mơ̆ čem rông, ƀiădah kâo ƀuh ayŏng čem rông, kâo ênguôt snăk mơ̆ ayŏng adơi drơi snăn. Ênguôt snăk kơ tơlơi arăng čem rông drơi laih. Anai Yuan ñu pia anŭn ơn nghĩa. Hă anai. Tơdah čan anŭn tla pha luč. Ƀiădah arăng čem rông drơi anŭn. Drơi mang ơn mang nghĩa. Tơl djai drơi. Anai mơ̆ ơn mơ̆ nghĩa ôh kâo lăng. Kâo wĭt kâo lăng đánh giá anŭn mơ̆ tơlơi đaŏ. Tơdah ih mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, ih pioh yơh hrơi mông. Ih mă bruă yơh hrơi, ih mơ̆ mơ̆ hrơi mông. Ih mơ̆ đĭ ai ayŏng adơi, hăng tơlơi đaŏ tơtui si ih tơlơi thâo. Ih mơ̆ djơ̆ khua pơtô, ih gŭn khua pơtô, pơtô. Lĕ ih mơ̆ djơ̆ si anai, ih lĕ kâo anai djơ̆ pô mă bruă ôh kâo anai. Djơ̆ mục sư ôh, thầy truyền đạo ôh kâo anai, mă djơ̆ pô mă bruă, thầy pô lŏn ôh kâo anai. Ih wơ̆t livestream, đĭ ai ayŏng adơi. Tơlơi arăng tơjuă ngă sat, lŏm ayŏng amai adơi. Djuai ania adơi. Ti lăn dap ngư dih, wơ̆t kơ Thái Lan anai, wơ̆t tar ƀar anŏ anai tŭ. Brơi ayŏng adơi ƀôn sang drơi gir. Yam ta drơi brơi mă ngă. Khă mă bruă công ty mơsĕ mơ̆ brơi gir mơ̆. Khă mă bruă tơlơi đaŏ brơi gir mơ̆. Khă mă bruă kơđi čar brơi gir mơ̆. Tơl hơnăl tuč. Tui si ñu čih lăm hră kơ ƀuh. Lăm Mathiơ kơdrêč 24 lăn 13. Ƀiădah anŭn drơi mơ̆ mơ̆ thời gian ôh. Leh thời gian lướt Facebook mơ̆ yơh. Kết bạn hăng mơnê mơ̆ yơh. Kết bạn yơh. Kết bạn mơ̆ mơ̆ leh mơ̆ mơ̆ tơlơi brơi mơnê plư brơi prăk jač kuang lăng yơh. Hĕ tlao yơh. Brơi prăk brơi anŭn. Kâo lăng tơ ih anŭn hrơi tơ ai tơ tăm pah ih. Ih mơ̆ mơ̆ anŭn lah, mơ̆ mơ̆ tip sui ôh kâo lăng. Ayŏng adơi ngă snăn. Mơ̆ mơ̆ tơlơi khăp mơ̆ tip sui ôh. Snăn ih ƀuh hlăm tơlơi ti anŏ Ñu pia tơ̆n tač. Ƀôn sang ñu tơ̆n ñu pia anŭn phung đuaĭ wĭt kơbiă mơ̆ng Êjip anŭn. Nao tơ tơ̆n tač anŭn. Ñu rŭng răng ñu dâo mơai yơh. Aê Diê brơi ƀañ mana, Aê Diê brơi wăt ƀơ̆ng, Aê Diê brơi iam mơnam ñu ƀuah nao, ƀuah nao mơ̆ ih yơh. Snăn Aê Diê brơi sĭt sĭt ñu pia rắn độc. Ala hăng độc, ƀơ̆ng độc ñu pia. Hlơi pô ngir ala anŭn jing, ala mơ̆ kĕ ôh. Laih anŭn đơ phung dŭn khua, đơ phung mơ̆ ngă ƀu djơ̆ ôh. Djai tơ lŏn tơnah tih, phung anai mrâo dưi mŭt. Mŭt, ñu pia ƀuôn Aê Diê ƀuăn. Ñu pia đĕt hơ̆ anai. Lŏn Aê Diê ƀuăn. Snăn mơ̆. Tơdah anăk Đêga drei, srơi drei mơ̆ lŏn čar. Tơdah ih ngă ƀu djơ̆ ôh anŭn, ih mơ̆ ƀu truh ƀuôn. Ƀu sư̆ Kanaan ñu pia. Ih dŏ tơ anŏ tơnah tač, djai tơ tač, tơnah tač. Djai čar Mi anai tơnah tač mơ̆n, tơ Canada tơnah tač mơ̆n, tơ Thái Lan tơnah tač mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh tơnah tač anŭn, ih laĭ anŭn. Tơ anai tơ dih, tơnah anai tơnah tač. Ih lăng hlăm hră Êsêkiel kơdrêč tŭm, kơdrêč 34, êlan 5 êlan 6. Drei mơsĕ si biăp brưng mơ̆ lĕ ia, wơ̆t ih dŏ Canada, wơ̆t ih dŏ Mi tŭ mơ̆. Khă ih ngă quốc tịch tŭ mơ̆. Mơsĕ mơ̆, tŭ. Yua anai không có nơi nào bằng quê hương mình, ƀuôn sang thế giới. Anŭn snăn ih mâo tơlơi khăp ƀiă lŏ. Tơlơi đaŏ ih mâo laih, tơlơi čang rơmang ih mâo laih, tơlơi đaŏ ih sơngă. Ih đaŏ. Ih chắc chắn ih đaŏ, ih tin. Tơlơi đaŏ, srăng pơklaih ih. Lĕ ih tơlơi čang rơmang, ih čang rơmang ih brơi thoát khỏi, ñu pia tơlơi ư̆ pă, tơlơi tơjuă. Tơdah tơlơi khăp ih mâo, tơlơi pơdah ih ka mâo. Tơlơi khăp ih laĭ mâo brơi.